Hi, is me Emily ag san neamh fisrú faoi Glasraí ás a rís. An ribh is a go gur féidir le cuid den bí as fior leat chuig fás a ríist, an céadú eile chun tú PC Glasraí sa mróscar, smína gur dúis, an féidir le mé seo chuig fás a ríist. Conas íontar an athfhás mar sin, is sóda míad scalún chun é seo thaispeáint. Tá sé seán plí is féidir le duine bé seo a dhéanamh, seán méid a tháinig teastálaíos. Scalún isce bógthe. Ar dús ceor bun an Glasraí. Déan cinnte go bhain tú cara ó cuine fásta don cuid seo. Cuir isteach an glúine é le píosa beag isce bógthe. An son fóg an fáil in áit ag an gréin ag sáilsiú go ddíreach air. Athraigh an tuisce de réir mar a theastíonn sé. Bhí ceann seacht snáb ag siad réig le cur a ríist. Ag brathir an Glasraí fásaigh de lóga air ní beidh bun an Glasraí níos tuba. Ban sí las tú féin go gíag tú? Comáid súla de cuid flandaí agus cinnte go bhfuil siad na cnéalacha cearta chun go mbeidh siad in ann fós.